Alright, welcome back to some more Atelier, Rias, Resleriana. You know, same thing. I am currently what level am I? Let's see, I'm level 70, which is high. So I am in a bit of a dilemma. Because I actually wanted to keep synthesizing. Because I found out about the ancient recipes. And I just don't know why I did not think of it when I was going through the dimensional paths in normal. But if you go through dimensional paths on normal mode and you reach the end, there's the pedestal. I just didn't interact with the pedestal the first couple times. You can interact with them and get recipes. And apparently that's where the really good recipes are, like the iridescence that I need to make my weapons. So I made the weapons before last, and then I just realized that I could have just made the final versions of the weapons. So I just wasted a bunch of time, just like literally like almost 6 hours. I have a whole notepad of notes of like what order I'm gonna synthesize things in and what traits I want. And I still want to do that because I just realized that I have extra stuff. The issue now is that I've already did the investments, which means I cannot sell stuff, which means I cannot level up my fairies because the fairies actually give, or at least there's a couple of very unique traits. So I made everyone's already, but there's a couple of unique traits that are really, really nice. That I really want to grab. Unfortunately, it just means that I just do not have enough levels for this. Because here, if I can get Fairy Unity, that gives me perfect skills. That will increase my skill damage and skill power, and it would also increase my AP costs, which I am working on the accessories, since a bunch of the accessories are also from the dimensional pads. The whole monochrome glasses line is from dimensional pads, and I just completely missed it. But I'm working on the AP cost reductions from there. Fairy Boon plus developed body gives you evolved body, which gives a pretty decent chunk as well. And I think it was it Raz? No, it was it's Slade's. Yeah, here. He also gives all stats power, which is also a really big increase. Now, what I was thinking is I actually, instead of this, I kind of want the green core, which lowers the levels of all talents by 25%, but gives better traits. And what that means is you get the plus versions of the traits. So you get perfect skills plus, which I did make for Gracia staff just to check. It's a 60% boost in skill power and 45% AP increase. And skill supercharge is only like 30%, right? If we look at our equipment, yeah, here we have perfect skills plus, which is boost skill power by 60%. Meanwhile, stuff like this where it's just skill supercharge is only 35%. So that's a whole like 25% increase in skill power for just a 10% increase in AP. So that's kind of insane. You can also see from the traits that, for example, Slade would give. Where let's actually use a fresh one, like Totori's. With this and Slade's, that would give basically like a plus 13 boost, right, from what it was previously. It goes from 26 to 30, well, actually from 24 plus the level increase and everything else to 39. So probably like, yeah, it's like 15 more or something like that, right? Which is decent.
It's definitely good. Don't get me wrong. But if I want the other one, if I want to use the green, and I use his, now that goes all the way up to 60. That's a huge increase. Like that's an insane increase in terms of like the amount of the amount of stats that he gives. But the issue is I need my fairies to be like maximum level if I want to do this. Cause I could do this where on green I use my purple blue to get fairy unity. And from fairy unity I can get fairy boon. Yeah, I can get fairy boon, which then leads me directly to Slade's. But my levels are not high enough. I think like I can get to maybe like level 116 if I max out my fairies levels. It's still gonna be hard, right? Because Slade's only level 70 and I could get him higher, but at this point I'm super over leveled from the end game anyways. But yeah, look at those stats. Look at those stats. Those are insane stats. Those stats are just straight up insane. In terms of like, I get perfect skills, evolve body, and all stats power, all plus. It is an incredibly strong weapon. I think the raw stats are ends up actually being a bit lower than if I did, let's say I did the other one, right? Where I do this, where it increases stat boost instead. I can do the same thing, right? I can do the same thing where I do purple blue and kind of work on the same one. Fairy boon and Slade. This gives me up to 115. A lot more attack. Like, don't get me wrong, this gives me so much more attack. It's 276 now. Because we get bonus stat boosts from our skills. But my other stats are also lower. So it's a trade-off. I'm not 100% certain yet. Like, I don't have enough purple blues anyways to do everyone's like this. So I mean, it is kind of a moot point as to like whether or not everyone's gonna get this, because not everyone's gonna get this. It's just a matter of who's getting which stat spread, right? For example, Rias's weapon, I think I want the plus, because I think I value her having more speed. Totori, I think I might go with like non-speedy version, like just straight up damage for Totori. And also just straight up damage for Sophie as well. I don't value speed on them as much. Wilbel, I think I value speed a little more. Rose, I might value speed a little more. Slade, I don't value speed at all, so I might just go like, again, this non-speedy version and just go straight up attack. But yeah, but I do not have the fairy levels for this. So yeah, and so I'm gonna record this part and I'm gonna go sell stuff, because I'm absolutely gonna get more than level 50 at this point for the town level. I have so much like stuff to sell. I also did a bunch of hunting quests for our alchemists. We have dispatches done. Yeah, all good stuff. I'm not gonna do an order yet because I'm about to rank up the town level. And so yeah, we have some more investments that we can do. I still haven't found the elixirs, so that's the big one. But these I can just do. So I'm just gonna get rid of. Actually, no, I'm not gonna get rid of this. So iridescence, I just have so many of like these really poor economical ones. And I did make a bunch of ingots for this. Oh, did I not make enough? It's fine. We'll just also sell like 2 of our Sylvalias, or 1 of our Sylvalias. Yep.
So what's left? Tool set. That's really easy, actually. Yeah, tool sets are actually really easy to make. Because we already have the recipe for that. And bombs, 20. Yeah, yep, we can do that. And I will do that. But just not right now. Right now, time to sell stuff. I have so many fairies. They're actually fairly high level now as well. So let's look at my staff. Kelty is my fairy tune. I want to keep you. Push, I'm actually gonna switch you out for Lakira. Actually no, Lakira likes inventory. Okay, Raish can go out then. And Lakira, yeah. And I just need to level them up so that I can actually use them in my things. Alright, let's sell these stuff. I have so much stuff to sell. Like, I just have these leftover, like, bad things from when I'm, like, just making other stuff, right? So yeah, a lot of times I just kind of throw things in here from the bottom of the barrel. Do I have any, like, green starts? I don't have any green starts, really. I have a bunch of these blues. Yeah. Spine shielding, yeah, I can. And now we can look for purple starts from the back here. All stats supercharged. We want to keep that. But we do want to sell these ones though. So yeah, this is basically how I got like 3 million gold. Is I just keep doing this over and over again. Proficient mix. I actually do kind of want to sell that. There's no reason for me to keep the proficient mixes version either. We'll keep the skill supercharged though, because I do want that. But yeah, we'll sell this. And even if it doesn't like give me that much progress, we're gonna be doing so much selling that, yeah. Look at that. Look at that. Look at that. Look at what just happened. That was barely like anything. Like in the bars there, that was barely anything. It's just all the fairies, right? All the fairies just put in so much work to get me, like, that was barely anything. And like the bars for the for like what's going up. It's insane. The fairies are overpowered by like a long shot. Whoa, okay. And I think this is farming now, so that should be it, I think. Yep. And there we go. I hope I still have time to do other stuff after this. It's time for the festival. 収穫祭はハルフェンにとって特別な行事だって考えてくれてたんだと思う。町の復興の象徴になるようなイベントになればって、そういう思いでみんなで準備してきたんだ。そしてついに今日。懐かしい。本当に収穫祭だ。あの時の収穫祭だよ。I'm gonna let this auto. 確かに12年前の収穫祭とほとんど同じ雰囲気だ。Congrats, you two. You two worked hard. きっと姉さんたちが頑張って昔の収穫祭と同じようにしてくれたんだよ。懐かしいな。この景色がまた見れるなんてちょっと泣けてきちゃったよ。アルマの実が食べられなくなって前みたいな収穫祭はできないと思ったけど。I still think we could have tried to revive the tree, but トトリやソフィー、みんなには感謝しなきゃな。街中全部見て回らないと。行こう、スレイ。あ、ちょっと待てよ、リアス。
Oh, that's it, huh? Yep. Yep. Okay, yeah. Yep, that's kind of expected. Oh, and everything's in festival mode. Kind of, I guess. Okay, I need to talk to Camila. Is she also in Star Landing? Is the question. Because I know she's right there. But can I avoid her and can I still invest in the town? No, she is not here anymore. Okay. Let me just see if there's like recipes on sale. And then I actually might pause the recording because as I mentioned previously, I want to do a lot more selling stuff. I'm gonna have like 10 million gold by the end of this. I also need like 20 more thin fruit because I'm out of them. Oh, I also want some wake of flowers as well. Nice. Nothing else. But yeah, the main idea being that jewel glass, delicious milk, everlasting. I don't even know what's new, I'll be honest. How about up here? Coffee roll. Oh, okay. I mean, we'll take some. I mean, I'm kind of out of like just decent beast shells, so we'll take some, I guess. The rest is fine. Oh wait, I can't jump up this way anymore? There we go. And firestone, fused hardwood. I don't see anything that's super pertinent for me right now. Oh, highlight, I guess. Hi, totally enjoying the festival. Oh, they have scenes. Oh, I didn't realize that. Okay, I'll check in on our teammates then. 今回の件はトトリには感謝してもしきれない。本当にありがとうな。いえ、私は何も。でもそこまで言ってもらえるなら、あの時提案して本当に良かったです。Yep, thanks Totori. Okay, well, if I see any of our teammates, I'll just check in with them, I guess, but... I guess I'm not even allowed to move out of here, right? Yeah. Oh, I can't even go back to the Atelier. Okay, that's kind of annoying, actually. We can still sell stuff, though, so I'm still gonna do that. I wish if that was the case, they would point them out in the minimap, like where our teammates were. But yeah, Wilbel and her snacks. 今の祭りがある。何をかしこまってるんだか。私はこうやって自分が楽しむために行っただけよ。あんたたちも楽しみなよ。Okay, nice. Okay. こんにちは。新しい品物が入っていますよ。Oh, that's insane, actually. Wait, that's actually insanely good. I've been doing so much, like, killing, I've been, like, going through and just killing things just to get access to, like, those, but getting free yellow ones is really good. Yeah, there's this that appeared here.
Yeah, we can't really go there right now. But okay. Let me pause the recording. Let me see if I can even sell extra stuff, or if if she's gonna say no. 何を並べようかな。 Yeah, it's the festival. Of course, we're gonna be taking advantage of this, right? That's how we work. Okay. So let me pause the recording. I have so much of like this just mess stuff that I want to just sell and get rid of. Because my container is at 5,700, which is like not even that bad, I'll be honest. Like at 7,000, I'll probably have to be a bit worried, but we just get so much stuff every time I run through a dungeon. And I feel like there's another dungeon coming up. So let me pause the recording and do all this, and then we'll be back to talk to Camila. So I'll be back in just a moment. Okay, we're back in the festival. I've sold a bunch of stuff, including just like, I just basically just also did a sale that was not from the shop. I just sold to like a random merchant. Basically, I decided I'm just gonna get rid of all my D and E rank stuff. All of my D and E rank ingredients. I'm just gonna throw them all away. And if I need more, I'll just go collect more. And hopefully get better ones. So that's basically what I decided on. And more importantly, there's a bunch of that stuff on sale now. So yeah, every merchant, everyone's ranked 20 now. All regions are ranked 20, which means they all sell this stuff now, which I have bought. And for once, my money is almost below 1 million for once. So yay. Anyways, hi Elle, how are you enjoying the festival? なんてことだ。この僕がこんなことを見落としてたなんて。 What's going on? そうだ。この馬は錬金術師に対する敬愛の証。 Oh, you're studying instead of walking around the festival. We're confiscating that book. おいおい、何も収穫祭の時まで解読を進めてもらわなくてもいいんだぞ。 We're confiscating the book, Elle. いや、いい。僕は僕なりに楽しんでいるさ。こうやって本を読みながらみんなの雰囲気を楽しむのが好きなんだよ。そうか。ならいいんだが。それに今すっごくいいところなんだ。整理できたらすぐに君たちにも知らせるから楽しみにしててくれ。そっちの方も楽しみにしてるね。でもキリがいいところで私たちとお店回ろうね。まあ仕方ないな。そこまで言われたら行かざるを得ない。 Yeah, come with us. Yeah, so there's Elle. Sophie, yes, right here. How are you doing, Sophie? I actually haven't found Rose yet. Even after running around. 楽しんでるか。すっごく楽しいよ。みんなで準備した甲斐があったよね。ソフィー、本当にありがとね。おかげですっごく素敵な収穫祭になったよ。ああ、まったくだ。あの時ソフィーが言ってくれた通り、この町には息抜きが必要だったんだと思う。役に立てたのならよかったよ。リアスちゃんたちもたくさん楽しんでね。Will do, Sophie, will do. Thanks for helping out. Okay. Let's see if we can find Rose. I mean, I haven't even talked to Hyleo yet. He probably has something to say, right? I've been low-key avoiding Hyleo. Because again, very narrow eyes at this man. Very narrow eyes. おじさん、収穫祭のこの感じ、なんだか懐かしくない？ああ、あの頃のことを思い出すね。ここまで町が復興するなんて感慨深いよ。リアスやスレイ君たちが尽力してくれたおかげだね。ハイターさんだってたくさん協力してくれてるじゃないですか。俺たちがここまで復興を進められたのもハイターさんのおかげです。そうかい？そう言ってもらえると嬉しいよ。今日はおじさんも楽しもうね。
Yeah, enjoy, okay, Hater? こんにちは。今日はどれを買っていく？少しならおまけするから準備は万 Okay, 端 I だな。 still have a bunch of like at least. Yeah, I still have some stuff for like all of that stuff. 何も So 買っていかなくてもいいから。 that's all good, I guess. また顔を見せに来てくれよ。 Rose, where would Rose be? Genuinely, I'm like not sure. I feel like he stands out too, so I don't know why I can't find him. Otori's up here. Taru, taru, タルよタルねタルよ taru, タル。タルル Where's Sophie's? タルだ。タルルタルタルタル There we go. It is very much an Atelier tradition, huh? It is very much an Atelier tradition. Yeah, Camilla's right there. Where is... Oh, he's just right here. Just blind. ロゼ楽しんでる Or maybe I ran too fast and he didn't load in yet. 大丈夫か？確かに騒がしいところはあまり好きじゃないが、この祭りはみんなでやろうと決めて協力して作った特別な祭りだからな。騒がしいのも気にならない。 Yeah, once in a ロ while ゼ it's も頑張 nice. って準備してくれたもんね。本当にありがとう。大したことはしてないさ。でも町のみんなが楽しんでくれてよかった。 Alright, I think that's everyone. Alright, let's go ahead and talk to Camila. I haven't seen Randolph either. But I feel like he also might be a package deal with Camila, right? Yeah, definitely feels like it. Yeah, he's probably just gonna show up when we talk to Camila. Right? 姉さんありがとうね。こうやって収穫祭を開催できたのは姉さんたちのおかげだよ。うんうん。私たちはリアスやトトリさんたちの情熱に心を動かされただけよ。でもそのおかげでとても素敵なお祭りを開催できたわ。Mm-hmm. ありがとうねリアス、スレイ君。お礼なんてそんな。この We 収 did our 穫 best. 祭を見てると And it paid なんだ off. か懐かしい気持ちになるよ。まるで昔のハルフェンを見てるみたい。ああ。賑やかだったハルフェンを思い出すな。二人が少しでも故郷の姿を思い出して懐かしい気持ちになってくれたのなら何よりね。そう言ってくれるだけでやってよかったって思えるもの。Oh, now we can talk to Randolph. Okay. Alright. Is it... Are you going to force me to talk to everyone again? ランドルフ、こんな時まで仕事してるの？一緒に楽しめばいいのに。 I mean, there is probably still そうですよ。 work to be done during the ランドルフさんも festival 言って that ま is したよね。 related to the festival. 今日くらいは全員で休みましょう。いや、見回りは誰かがやらなくてはならない仕事だ。それに私は雰囲気だけで十分楽しませてもらってる。 Come on. でも Come shopping with us み or んなが something. 安心して楽しむためには必要なことだろう。理解できないだろうが、私にとってはこれが楽なんだよ。ランドルフらしいよ。君たちは存分に楽しんでくれ。いつも町のために尽力してくれている分、存分にな。ランドルフさん、ありがとうございます。 Well, thanks for your work, I suppose.
Please don't let anything bad happen. いや、みんな収穫祭お疲れ様。 I 僕 still も need 楽しま to せてもらったよ。 do more 楽しんでく synthesizing, れたみたいでよかった。 specifically of accessories. 私ももう街中歩き回ったからクタクタになっちゃった。街のお店全部見て回ってましたもんね。私も疲れたわ。いろいろ目移りしちゃって。 Windows み shopping んな hard お work. 疲れみたいだな。そういうエレも結構疲れてるんだろう。いつもの元気がなくなってるぞ。ああ、収穫祭を楽しんでたのもあるけど、解読もかなり進められてね。 Oh, is it not good ようやく news? すべての解読が終わったんだ。 All of it. なんというか、今回の解読はいろんな意味で疲れがたまる感じだったから。どういうことだ？いや、今日はみんな疲れてるだろ。話し始めると長くなるし、また明日にしよう。それに今日は楽しい収穫祭だったんだ。もう少し余韻に浸っていたいだろうからね。 Before we go into sadness. まあ、確かにな。じゃあ解読した内容はまた明日話そう。またね。 Feels like such a flag. Please be careful, L. エルったらど We'll うした see ん you だろう。 tomorrow, right? 体調でも悪かったのかな。解読を任せっきりだからな。ちょっと負担をかけすぎてるのかもしれない。I like the design of the mana gems up there. That are like Yumiya's mana gems, right? 準備できたか？早速エルのところへ行こう。 Yep. All right, let's do it. About Shali. All right. I think we are just going to go straight to the Atelier. How many? Oh, we can only do 5 orders, anyways. Music box of memories. Oh, I wish it told me like what traits, because like all their uniques always give like the same trait, and I always forget what the traits are. I wonder if I even discarded a bunch of them. It's entirely possible. Okay, music box of memories is a combat item one. Not a great one. I probably won't be using that all that often. This is a food item. Yeah. It's not great either. I mean, it reduces speed, right? And it's probably decent for AoE stuff. I already looked up all those. Alchemic wind-up key could be... Oh, it's an item level 1. Okay. Nothing useful then. The Dunkel height is... Yeah, it's... Yeah, more medicinal stuff for health healing items. Marbled meat is cure sleep and boosts evasion rate. Don't necessarily have an evasion tank in our group. I looked at Alchemist Broom, I know what that does. Purifying liquid is... Yeah, it's a damage item. Yep, that's fine. We looked at these, we looked at these, we looked at these, we looked at these. I do want to check Philosopher's Stones though. Pure truffles are removed brightness. Yeah, okay, yeah. And lastly, you. Boosts attack by 30 but reduces skill power by 30. Essentially, this is great for anyone who just wants to use items. It's also a neutralizer as well. But yeah, that is Marie's thing. So I guess
わかった。 Oh, as 私の方で you 話を will 通 grab わかっ some た。 more of this then. 私の方で話を通しておこう。 この内容で You お願いしようかな。 and you, I guess. わかった。 Guess that's fine. 私の方で話を通しておこ That's five, ど right? の何 Oh, を I お can do 願 one いしよ more. うかな。う。わかった。 You sure? 私の方で話を通しておこ Yeah, I still need to go よく来 make たわね。 stuff. 町の発展のために出資してくれ Specifically, る I の。 still need elixirs and I still need この this. 辺りが資金を必要としてるみたい。 The tool sets is easy. I might make that immediately once we get through this cutscene. All right, L. Please tell me what you learned. Okay, う。早いな。 everyone's okay. 昨日はあんなに疲れた顔してたっていうのに。 I didn't sleep at all. I had nightmares about what we learned. どちらかといえば精神的にね。けど先延ばしにできるような内容じゃないんだ。先に言っておくけど、僕の解読は完璧だ。何度も読み返し、一言一句確認もした。僕を信じて、僕が解読した内容を聞いてくれるね。今さらそんなこと聞くなよ。誰よりも信じてるさ。今までもずっと解読してきてくれたじゃん。どんな内容だったとしても信じるよ。わかった。ならこちらも遠慮なく説明 Alright, させて it もらうわ。 is lore time. 12年前の悲劇の原因である赤い霧。あれは数百年前にも実は大きな被害をもたらしている。黄金鏡クルシュアルも赤い霧のせいで滅んだんだ。そしてその霧を生み出した存在こそ、 Uh-huh. 旧賢人から信奉されし凄まじい力 I を was 持った like, so 存在。 Kershaw is クルシュアだ。クルシュアがハルフェンを、それにクルシュアルも滅ぼしたっていうの？ああ、スレイの本が事実である限りね。 uh-huh. 他にもいろんなことが書いてあったよ。 One second here. Okay. I mean, that would have been when the white and the red alchemists were fighting, right? So why did it reappear 12 years ago is the question. クルシュアの加護は見通す瞳だけじゃない。悪空の道。あれもクルシュアの加護だったのさ。自身と人々との友好の Symbols 証 of と the してのね。 friendship. So they did get along, but then something happened. I guess いろいろ people got 疑問が greedy. 浮かぶのはわかるよ。友好的な存在がどうして町を滅ぼしたのか。 I mean, the red alchemists, right? I would assume, like, the centuries ago one I can kind of make sense of. What happened 12 years ago, though? Did someone try to steal Kersha's power again? そもそもクルシュアとはどういう存在なんだ。錬金術師なのか、それとも。人じゃない。巨竜だよ。 Of course it's a 凄 dragon. まじい力を持つ Of course it's 白 a き竜。 dragon. それがクルシュアさ。 Of course it's a dragon. It's a final boss. We're either fighting a god or a dragon. Like the Atelier games, right? You fight either a god, a dragon, or actually there is a third option, which is some ancient alchemist that lived for thousands of years. 白い竜。まさか鳥獣の類か。鳥獣なら町一つ程度の被害じゃ済まないはずだから、そのくくりからは外れるね。あのさ、友好の証として加護をくれたってことは、人間と友好的な関係だったってことでしょ？ And why is it happening again, I guess, is the third question then. Well, second, I guess. Why did it happen 12 years ago, and why are we seeing red mists again? Is someone trying to access Kersha's power currently, essentially? なのに、どうしてクルシュアルやハルフェンを赤い霧で攻撃したりしたの？おかしいじゃん。
それはクルシュアが変わったからだよ。 Oh. 白竜クルシュアはある日突然紅に染まったらしい。そして紅に染まったクルシュアが生み出したのが赤い霧。カゴとは正反対の最悪だね。 So the dragon got corrupted. 突然紅に、どうしてそんなことに。さらに最悪なことに、この時その赤い霧を利用しようとする The red alchemist, I assume. その存在こそが紅の錬金術師。そして彼らは赤い霧のことをゴルデの眉と呼んだ。けど分かったのはここまで。赤い霧、 Right, and that's all the pages in the book already, so... 現時点ではまだわからない。あとね、スレイ。君が持ってきたゴルデという名の錬金術師だが、文献に見つかったよ。Yeah, Hyter gave us that information, but how did Hyter know? 本当か。That's why I'm narrowing my eyes at Hyter. It's just that he has so much information that's just like, how do you know that? だから、アルマの本当の名はアラ。そして、 Oh. ゴルデはゴルドマという錬金術師のことだった。 Okay. 文献には That's ゴ what ルド Elle マの was 名で also 何度も talking 登 to 場していたん herself だ。 about during the festival. ゴルドマだって。その名前なら知っている。父さんが昔よく話してくれた物語に出てくる魔物の名だ。 So I guess that confirms that Gord was a red alchemist then, who turned into a その話 monster. ではゴルドマは人々の魂を食べて自らのしもべ魔物を作り出す。その魔物たちで町が壊滅するんだ。なんだって、その話はまさかこの章に書かれてる内容と同じじゃ。やはりそうだ。これだ、繋がった。スレイ、すべて繋がったよ。君の話のおかげでね。ゴルデはゴルドマ、ゴルドマは魂を魔物に変える。すなわちゴルデの眉こそが変える力だった。すみません、話がよく見えなくて。つまり赤い霧と I assume it's just literal, right? It can transform people into monsters if it succeeds. Yeah, I think she's like, do you want 話し to... て、エル。 Do you actually want to listen to this? Yes. 文献によると、変える力はさ、 Absorb the soul and transform into something else. 異なる存在へと変化させるんだ。もっと簡単に言えば、生物を魔物化させる力さ。生物を魔物化？そう。けど文献には、それだけしか書かれていなかった。じゃあその変える力はどうやって使われてた？何のために使われてた？それがわからなかったんだ。 So what can be inferred there is that the moment Halfane got attacked by the red mist, the monsters that attacked Halfane, that Slade's dad had to die to protect, were the villagers themselves. Is kind of what's being implied here, I think. けど、スレイの話で繋がった。変える力はゴルデの眉。つまり、赤い霧のことだった。赤い霧は変える力を持つ。だから結論としては、赤い霧に侵された人たちは死ぬわけではなく、魔物化して生かされる。ということだ。嘘。待ってよ。何それ。全然気持ちが追いつかないんだけど。じゃあ、あの日、赤い霧が消えた後に、街の中に And they were all killed by the 父 people. さんが命を賭してまで戦った魔物の正体は Yep, まさ was か the villagers themselves. いや、それに
しては心配無用だ。 Oh, なぜならアルマが対策をしている。紅と白の戦いで生き残った白の錬金 The 術師 fruit. アルマは the ちゃん fruit. とクルシュアへの対抗策を用意していたんだ。対抗策って The fruit, yeah. でもそんなのどこにあるの？もしかして Yeah, Sophie put the こと？ Sophie put the pieces together. 私は例外だが、本来収穫祭の時はアルマの大樹から取れる実を食べるんだろう。あの実には完全ではないものの赤い霧への抵抗力を So 高 what める効 happened to 果があ them るんだ。 then? じゃあ毎年アルマの実を食べていたハルフェンの人たちは無事。 But that means everyone is in danger right 実際 now. ハルフェンの人たちは消えちゃったんじゃ。 Uh, ああ、俺とリアスだけしか残らなかった。あの年だって収穫祭はちゃんとやっていたんだ。 someone's listening in. 町の人たちがアルマの実で作ったジャムやお菓子、 Yep, 紅 it's 茶を飲んでたのを that's Hyter, 俺は isn't ち it? ゃんと見ている。私も He's about to kick おじいちゃん the. とおじさんの3人でたくさん食べたよ。本当楽しかった。 Yep. すまないけど、僕がわかるのはここまでだ。絡め取られた魂の行く末については it's Hyter. なんとも。 So why is he? そんな。ディアスさん、難しいと思うけど、元気出してください。多分だけど、まだ希望はあると思うんです。トトリ。アルマは対抗策を残してくれたって言ってたが、まさか大樹だけってことはないよな。もちろんだ。アルマは後世の人間がクルシュアと戦う術を本にして守護者に残している。 AKA your family, Slade. 生涯をかけた記録と研究の成果を残したのはさ、諦めるなってアルマからの伝言だと思うんだ。つまり可能性はゼロじゃないってことだ。今はまだその手段がわからないだけでな。スレイ、もう一つ伝えておくことがあった。リアスの見通す瞳のことについてだけど、 Uh-huh. その力はどうやらアルマも持っていたようだよ。 So you're a descendant of Alma herself then. つまり君はクルシュアルを守るために奮闘した。 Yep, okay. We kind of guessed that from the hair color. 血縁者ってことさ。そんな君ならそのわずかな可能性を見つけることができると僕は信じてる。きっとみんなも。ヘル、俺も見習わないとな。最後まで諦めてたまるか。ところでスレイ、僕は今回のことで一つだけ抱いている Oh, 些 there's 細な疑問 more. があるんだ。 Okay. What else is concerns you? 君がハイターから聞いたというゴルデという錬金術師だが、 Yep, okay. あれは少しおかしい。 It's about to come out that Hyter knows a bit more than 誰かが he. 伝承で聞いているとすれば、その名はゴルドマであるはずなんだ。アルマのようにね。けどハイターの話ではゴルデという本名を知っていたことになる。どこにも公開されていないはずのね。確かに。ハイターさんは一体どこでその話を。 He knows way too much is the. 僕はその些細なズレに何 Okay. かよからぬものを I 感じるん think だ。 I'm glad that that is ズレには brought up 注意した方がいい。 and that we're like cautious of. We're like, we don't want to suspect him. ロゼとウィルベルがいないな。そうだ、さっきアトリエの外から音がして様 I'm 子を見に行ったんだった a little ま concerned. だ戻ってこないってことは誰かいたんでしょうか。 Okay, they're still in a party. どれを強化しようかな。 Okay, let me check if it's enough. これにするか。 Because now that I have an infinite amount of catalyst ingredients, so the only thing I don't have are like the colors that are just pure, like purple to purple, red to red, green to green, yellow to yellow. I don't even have any blue to blues. But this should 今回 let は me これを like 使おう。
get all the stuff that I need for this, right? Fairy Unity into Fairy Boon into Guardian's Pride. That would get me all the way to level 114, which isn't super high, but I think it's enough that I'm happy with it. Yeah, I'm pretty happy with this. 俺も頑張らないとこれなら十分だな。できた。どれを強化しようかな。私たちも行ってみよう。Yeah, we will go take a look. But yeah, I think this actually lowers my attack a little bit. Yeah. It lowers my attack a little bit because this one has the stat boost from the green Geist Core. No, the yellow Geist Core, I think. But I think in general, like I think it's a bit better because it has better skill power, for one. It has higher stats in different categories. Higher speed as well, which is nice. And also it reduces skill wait time. And grants TP as well, so I'm happy with that. Let's enhance the others as well while we're here. Totori, I do want her to also have like speed. Do I want her to have speed? She is my healer, but the healing will just mostly just come from items anyway. But she is a very skill-intensive character. Yeah, I'm down for her to have more speed, I guess. Fairy Unity, Fairy Boon. Yep. And I'm just gonna remake this once I have better yeah, once I have better stuff, right? Sophie, I think, yeah, Sophie just goes for damage, so I don't want better traits here. The skills would have been nice, like that skill power up, but I think this is good enough. Once again, perfect skills into evolved body into, and this gets all the way up to level 120, so yeah. Same with you. I don't care about you having speed at all. Fairy Boon, Guardian's Pride. Wilbell. I guess for Wilbell I'll also go speed. Like the girls I guess I'll go speed and then the boys will go more damage, I guess. Because Wilbell I actually want to have like a bit of speed and this stuff. So yeah, Fairy Boon and Guardian's Pride. And then you are just gonna go for damage. Gambaru. And you. Okay. The next thing I'm gonna synthesize are equipment stuff. Is this the Gracia staff? Yeah. So yeah, that will lower. Oh, it's the wrong one. Okay. Yeah, that will increase everything by a little bit. So let's see here. All stats power is 30, 25%, and 50% AP by 40%. Comparatively to this, where we have increased all stats by 50, 30%, and boost 60, AP 45. So you know, it's a trade-off, right? Yeah, this one. Yeah, lowers attack by like 27, but I think the speed and defense increase is worth it for that. Yeah. I think it's worth it. Yeah, this is fine as well here. So yeah. Sophie with the insane 609 attack stat. Yeah, so Sophie just
a casual 609 attack stat. She is the slowest of the girls, but she's also the tankiest of them. But yeah, that's fine. I'm a little scared. Maria, Totoris. ロゼ、ウィルベル、誰かいたのか？ There was, for sure. いや、出てきた時には誰もいなかった。だが、誰かいたのは間違いない。なんでわかるの？ Footprints? 入り口の扉がかすかに暖かかったわ。Mm. 体をぴったりつけて盗み聞きしてたってことよ。盗み聞き？でも、一体誰がそんなことを？ Well, Rias kind of did it at the very beginning of the game. もしかして、この前お話ししたあの人じゃ。俺に遺跡のことを話したあの男。 Or it could also be Hyter, who is probably the same そいつ person. がここに来ているのか。わからないが、あの男が俺をここに導いた以上、何か目的があるはずなんだ。それが悪空の道を開くことだったとしたら。とにかく探しましょう。まだ近くにいるはずだわ。Do we have... やっぱりどこに行く？ Yeah. 悪空の道を開かせるのがその人の狙いだったのかな。わからない。だが、それ以外に俺をここに来させる理由が思いつかない。だが、本当にその男なのか。確証は持てない。しかし、もしその男じゃないとしたら、 Hyter. それこそ誰なのか。 It's Hyter. Well, there was someone. 誰かいました。本当に？間違いない。俺も見た。おい、ちょっと待て。 Alright, it's time to chase them. あれ？もういない。いた、向こう。 Oh, they went that way. How could they cross this then? いた。逃がす。あそこだ。追いかけよう。 Back into the mines. Back to where we started. なんて逃げ足が速いやつ。くそ。どこまで行くんだ。 Wilbo, can you like... そっちは？こっちは確か行き止まりだったな。じゃあ、もう逃げられないってこと？ I mean... ああ、そういうこと。 Yeah. 罠じゃなければ。だけどな。ここまで来て考えててもしょうがないでしょ。罠だったとしても行かないわけにはいかないんだから。ああ、行くぞ。 Yep, let's do it. この先にあの男が。 Did they take the wrong path on accident, or... なんで？どうしてあなたがここに。 It's Hyter, isn't it? ねえ、どうして？なんで私たちから逃げたの？黙ってないで答えてよ。おじさん。
いや、みんな。 Yep. ハイターさん Yep. The moment I saw him, it just felt. この状況的に間違いないんじゃない？まさかハイターだったとはね。No, I mean. ちょっと待て。まだ決まったわけじゃないだろう。はあ？あんたこの状況で何言ってんのよ。ハイターさんはリアスにとって家族みたいな人で、俺もこの人には何度も世話になってる。本当に俺たちのことを思ってくれてる人なんだ。だからハイターさん、どういうことなんですか？誤解なら誤解ってはっきり言ってください。やれやれ、参ったな。おじさん、なんで答えてくれないの？誤解なんだよね。そう言ってくれたら信じるから。すまない。ハイターさん、ちょっと待って。何か嫌な力を感じる。A dimensional path. あれってまさか草原に出た悪の道？ It's a different ま one. さかあれもハイターさんが。ううん、違う。あれはハイターさんがやったんじゃない。Well, I guess we'll. ハイターさん、逃げろ。どうして？ We still need answers for one. You're not gonna die that easily. 危ないから離れてて。こいつは私たちがどうにかするから。リアス、私は。後でちゃんと聞かせてね。Right now, we have a big fish to fry. And it's a red misted one too, so this definitely got transformed. So I guess these red misted one are... I went way too early. Adds a lot of damage. 目の前の敵に集中しろ。 That's a lot of damage. 聞きたいことはたくさんあるけど、まずはこの魔物を片付けてからだね。 Oh, you're weak to ice. あいつの弱点。 Oh, you're weak to ice. I don't have ice. Wait, let's multi-action first. I'm gonna go straight to you. I'm gonna go ahead and just boost our speed and taunt. さあ、やるぞ。I haven't made any like better armor yet because I've been focused all on the yeah. 行くよ。 Okay, we do this for sure. 息を合わせて。そうだ。 I'm down to tornado looped here. Yeah, even this, it's still at 25% resistance, which is like still not ideal, but I guess we can go back to skills and we can just force splits. よし。もう怒ったんだから。いやー。決めた。 I'm also down to force break here as well, lower its defense a little bit. 痛い一撃。よし。 We can shear cold again, and this would at least make it neutral to air. チムちゃん行くよ。せーの。 Very defensive aura here. I think I'm down to 任せてくれ。 defensive aura here. これもおまけです。見えたわ。 That's a lot of あい damage. つの弱点。 Oh, 私に jeez. 任せなさい。 This costs so much AP.
I mean, it's fine, right? I think we can force splits. I think that's fine. Oh, because it's only resistances. Yeah, okay. That's the best we can do for that. I think I'm down to multi-action and bring Rias back in. No. Oh, no. Totally needs the AP, so yeah, I think we just go for the Tornado Loose to try to blind it is what I'm looking for here. Okay, good blind. We're gonna sheer cold again. He's still taunted, so I don't really mind just normal attacking for AP. Or I just skill and I grab and I just do this to get my but that's 51 AP. Like everything we do just costs so much AP right now, which is unfortunate. That's fine. Do I sheer cold again? No, sheer cold would drop. How about a heal sphere? No, heal sphere would be... Okay, I kind of need to duplicate, and we're gonna do this because if I can get a paralysis off, we're just gonna do normal attacks just for the AP recovery. Okay, good precision guard. We can just do a whole bunch of this now, at least. Nice. Do I want to multi-action here? I don't mind that too much. Under thrust doesn't really do anything here. I'm gonna do Violet Lightning Crash. Burn it. And I think I'm down to just Gungnir Plajik. See if we can get a paralysis off. I doubt it, but you know, I think it's worth a try. Okay, it's almost stunned. It's definitely gonna be stunned this turn. I'm down to just attack it normally for the AP. You, I think, just heal. And I think this should be enough to stun it. Yep, good break. Perfect break. Now we force break here. You just normal attack, I think, is enough. Yeah, this should be enough here. And I'm down to multi-action here and get you in. We are going to Gungnir it. And we are going to... If target is inflicted with status effect, which it is. Or, alternatively, I can item mix here. Please be enough here. Nice, okay. Ooh. Man, even at level 70, that was kind of rough. I mean, I don't have the greatest armor, but still. Well, where's Hyter? Did he run away? Did he run away?
で出てこなかったから、やっぱりこの悪空の道が異質なのかも。何にせよ、もう出てくる気配ないみたい。それより今 Oh, は。he's still here. Alright, Hiter, let's get some answers. Let's get some answers. At least he didn't run. But ありがとうみんな。おかげで命拾いしたよ。ああ、わかってる。わかってるよ。この状況じゃ反応に困ってしまうよね。おじさんなんだよね。アトリエの外で盗み聞きしてたのって。それにスレイに遺跡のことを話したのも。ああ、その通りだよ、リアス。ルイネ州でスレイ君に会い、遺跡のことを話した男、あれは私さ。こうしてハルフェンで出会うことを予想して、見た目や声色は変えてね。そうだ、その声だ。Okay, I was like, 間違いない。あの時俺が会ったのはハイターさんだ。聞きたいことはいろいろあるけど、どうしておじさんは遺跡のことを知ってたの？うん、当然気になるか。それはね、リアス。私が紅の錬金術師だった錬金術師ゴルデの子孫だからなんだ。right, okay. なんだって。ゴルデの子孫。そうか。だからあの時。まさか。So he must have had some ハイターさんも錬金 notes 術 as 師だっ well たんで then. すか。He doesn't have the skills for it. 君たちも知っているだろう。紅の錬金術師は白の錬金術師との戦いにおいて敗北を喫した。Right, yeah. けど白の錬金術師であるアルマに弟子がいたように、紅の錬金術師を信奉する者も存 The 在したんだ。 foremost one is 彼らは紅の錬金術師の意志を継ぎ、長い年月をかけ密かにクルシュアの復活を目論んでいた。そしてとうとう彼らは行動を起こしてしまったんだ。そう、今から12年前のハルフェンでね。12年前だと。まさかあの悲劇を起こしたのって。ああ、あの時私はハルフェンにいたんだ。私のもうこの世にはいない兄と一緒にね。because Hiter ate the fruit with Grandpa and Rias. But the older brother didn't get to eat it, I assume then. 兄って。だっておじさんいつもハルフェンには一人で。兄がハルフェンに来たのは12年前のあの日だけだったからね。紅の錬金術師の意志を継ぐ者、そしてゴルデの末裔という血筋に強い誇りを抱いている人だった。兄はクルシュアのもとへ続く悪空の道の場所を突き止め、その封印を解き放とうとしていたんだ。兄って言うけど、あんたはどうなのよ。一緒にハルフェンに来てたんでしょ。ああ、だが私の目的は兄とは違った。兄の行いを止めようと So し what ていたんだ。 changed? 結果は知っての通りだが。あんたも同じ家系に生まれたんだろう。なのにどうして止めようと思ったんだ。私はね、 He その actually 何 likes 年も前から Halfane. ハルフェには何度も足を運んでいたんだよ。クルシュアのもとへ続く悪空の道の場所を探すために。今と同じ商人を装いながらね。そう、商売は周囲を欺くための手段でしかなかった。あの人と出会うまでは。 Grandpa? そう、君のおじいさんだよ、リアス。おじいちゃんが。ああ、君のおじいさんはとても優秀な商売人だった。そして誰よりも優しくて思いやりのある人だった。あの頃の私は偽りの商人で、当然
Right, and we've kind of heard about this part of his life already. そんな私に一から商売の知識を与えてくれた。私が一人前の商人としてやっていけるように。初めてだったんだ。会ったこともない大昔の錬金術師のためではなく、私自身の将来や幸せのためにあんなに親身になってくれる人に会ったのは。リアスちゃんのおじいちゃんはハイターさんの生き方を変えてくれたんだね。ああ、あの人への恩は一生かけても返せない。本当に私にとって大切な恩人だったんだ。So what changed? Why are you opening the pads now? だが私は兄を止められなかった。そのことを Are you trying to 今もずっと revive 後悔している。 Grandpa? Is that what this is? He's trying to revive or reverse? And so he needs a power of Kersha to do it? ハイターさんのお兄さんはどうなっちゃったんですか？ He became one of the monsters, I 12 assume. 年前のあの日、赤い霧を浴びてしまってね。兄はアルマの実を食べていなかったから。スレイ君のお父さんには感謝しているよ。私の身内がしでかしたことの後始末を全部してくれた。Even, yeah, Slade's dad probably, or yeah, one of the people that's Slade's dad's worked with probably killed the brother. いや、確かに魔物は倒してますが、それだけじゃなかったんですか？そうか、聞いてなかったんだね。私の兄が開けた悪空の道を閉じてくれたのは君のお父さんなんだよ。知らなかった。白の守護者としての使命を全うしたんだろう。すごい人だった。そして本当に申し訳ない。でも誰も赤い霧のことを知らなかったんですか？ああ、兄の組織が持っていた書物には Oh, 赤い they 霧のことは only 全 knew く to 書 open か the れていなかっ pads. た。だから何が起こっているのか全く分からず、私自身は運よく逃れたが、誰も救うことはできなかった。私が兄を止められていたら、スレイ君のお父さんも、リアスのおじいさんも、ハルフェンの人たちも、誰もあんなことにならずに済んだというのに。あんなこと、もしかしておじさん、おじいちゃんやみんながどうなったのか I mean, 知って he るの？ was in the middle of it, right? Like, he didn't get turned into a monster, so it stands to reason that no one else that ate the fruit. 私は見ていたからね。なら教えてよ。赤い霧に飲まれて、クルシュアに魂を絡め取られても魔物にはなってないんですよね。わからないかい？5つの悪空の道を調査し、アルマが残した本を解読したにもかかわらず、全くその存在についての情報が出てこない異質な者たちがいるじゃないか。 The fairies. They turned into fairies. That makes sense. Like, the fairies just randomly, just like, we lived in Dimensional Path the whole time. They turned into fairies. Ruku's probably the grandpa. Wait, 全くまさか。気づいたようだね。ああ、 wait, it makes その sense. 通り。君たちが悪空の道から連れてきたあの妖精たち、あれこそが赤い霧によって姿を変えられてしまった。 Actually, probably not. Like, the fairy, like, Grandpa probably turned into probably a fairy you haven't met yet, I assume. Or Ruku, it's one of the two, right? Hey, at least they're あの alive. 妖精がハルフェンの人たちにそんなことがあるなんて。
So 妖 what 精になった now? 人を戻す方法はないのか。 I mean, that is a question. わからない。少なくとも私の家にはそんな話は伝わっていなかった。I mean, yeah, you didn't even know about the red mist, so yeah, it makes sense that you won't know. I'm still curious, why change your mind now? Why help open the dimensional paths now? でも赤い霧を利用しようとしてたってことは。ああ、けどそれは魂を絡め取る方法についてなんだ。そうなったものを戻す方法は存在しなかったよ。ならクルシュアを倒せば。いや、ダメね。妖精はクルシュアにとってもはや命そのもの。クルシュアを倒せば妖精さんたちも消えてしまうかもしれないってことですよね。一体どうすればいいんだ。ねえスレイ。どうしたリア。大変な一日だったな。今日だけで一気にいろんなことが分かって。それにしたって限度があるでしょ。もう頭の中ぐちゃぐちゃだよ。12年前におじさんが関わってたっていうのも。I mean, that is a huge stab in the back for sure. ずっとさ、気にかけてくれてたんだよ。姉さんの家に引き取られた後もずっと。なのに一度もそんな素振り見せなかった。ずっと変わらず私を見守ってくれてたの。それは本心からリアスのことを心 But why 配してた change から his だと mind 思う。 now? We still haven't answered that question. ハイターさんはそういう人だ。あの優しさは本心だと俺は思ってる。それにね、ずっと探してたおじいちゃんや町の人たちが実は妖精になってたなんて。ずっとそばにいてくれてたのに、私気づけなかったなんて。悔しい。大切で大好きな人たちのはずなのに。I mean, the personalities are basically 気 gone, づける right? はずがないんだ。 Yeah. 魂は同じでも別の存在なんだから。姿形はもちろん人格や記憶すらも変えられた。 The one of them has Grandpa's soul, but we just don't know which one. And that's rough. 私何もできない。みんなを元に戻す方法もわからない。辺境のクルシュアを倒せばみんなが死んじゃう。錬金術をもっとしっかり勉強して腕を磨いたら何かいい方法が見つかるかもしれないけど、肝心のアトリエはいつマナがなくなるかわからない。なんかもうどん詰まりって感じでさ。トトリやソフィーが手伝ってくれるって言ってもそんな方法すぐに見つかるとは思えないし、もうさ、どうにもならないんじゃないかって。私もう何もできない。ダメなんじゃ。Well, リアス、許してくれ。俺があの時ハイターさんの言葉に乗らなければ。 don't apologize for that. 後悔してるんだ。リアスを俺が始めたことに巻き込んでしまって。 Don't apologize for that. 後悔なんてしてほしくないよ。私はとっても嬉しかったから。スレイと出会って錬金術に出会えて、それをきっかけに大切な仲間たちもできて。俺だってリアスと出会えたことを嬉しく思ってるさ。だからリアス、俺は今後お前に何が起きようと
ずっとお前を守る存在であり続ける。リアスのことも、リアスが大切に思うみんなも、全部守りきってみせる。手がかりだって見つければいい。そのためなら俺はどんなことでもやってやる。 I mean, the only... 私も一緒にいるよ。だってスレイとならスレイがいると安心するから、頑張れるから。だからごめんね。今だけ少しだけ。ああ、泣き止むまで一緒だ。ありがとう。Try it all out. Healthy, generally speaking. Part 10 Golden Capital. 昨日はごめんね、大泣きしちゃって。It's healthy, I feel like. 全然気にすることはない。Yeah. 泣きたいときは思いっきり泣いた方がいい。It's definitely healthier than the alternative for sure. ありがとう。目いっぱい泣いてすっきりしたら、その気持ちで前に進むんだ。Well, we can't kill Kershaw, because that might deplete the fairy's life force. I can see the main thing that we need to do. I can see it. We need to cure Kershaw, right? For some reason, Kershaw turned red. We need to figure out why Kershaw turned red and then make the dragon white again. 俺たちがやらなくちゃいけないのは、I can kind of see a path forward, right? Like that's basically the only way to like really do it. Now, what's the method? Who knows? The Alma fruit? そうだね。We regrow the Alma fruit and then just like throw an Alma fruit infused potion at the dragon? おはようございます。お姉さん、今日も早起きですね。I don't know how to. I don't think these two know how to interact with the fairies anymore. 店の掃除はやっちゃったぜ。今日の特売品はお姉さん、どうしたんだ？もしかして何か悪いもんでも食べちゃったのか？ She doesn't know how to interact with you guys お anymore. 姉さん。ああ、心配するな。大丈夫だよ。ごめんね。みんなに心配かけちゃったね。I feel like she'll burst into tears just at the sight of any fairies now. さあ、ボネボネもお腹空いてるみたいだし、ご飯にしよう。And it's like, it's not like we can tell that to the fairies either, because they don't know, right? リアス、全然平気だよ。あと、ご飯食べたら姉さんのところに報告をし Yeah, に行かなくちゃ。there's people we need to talk to. 大丈夫。私は大丈夫。だって、絶対に助ける方法を見つけ出すんだから。絶対に。All right. Evermaze Forest Peculiar. まずは姉さんのところに行って、ちゃんと報告。Yeah, I am gonna just continue for a little bit as usual. I just need to get to like a decent そうしなくちゃ part, ね。 right? Totally? そうだな。少々気が重いが。Oh, Heiter's gone.
But yeah, that's Evermaze Forest Peculiar. Oh, okay. I can't go back to the Atelier, so yeah, well, we kind of have to just continue for a little bit. Oh, everyone's here. Hyter's here, so I guess Hyter spilled the beans, or did we keep him in jail? 今回の件について。俺は今来たばかりだ。せっかくみんな集まったことだし。待ってくれ。まずは私から改めてみんなに謝らせてほしい。今回の件では私の覚悟が足りなかったばかりに。No, but why come back? That's my question. Why did you come back? And why are you trying to open the dimensional paths now? 本当に申し訳なかった。おじさん。ハイターさんは今回の件について知っていることを全部お話ししたいと。そうですよね。その通りだ。いや、単刀直入に言おう。クルシュアがいる場所へつながる悪空の道はI assume it leads by the name of the title. アルマの大樹にある。Oh. なんだって。なるほどな。それで赤い霧が街中に広がったのか。その通り。仮に鉱山に発生した悪空の道が元凶であった場合。そしてさらに悪い知らせがある。封印は一度解かれると緩んでしまう。つまりアルマの大樹にある悪空の道は12年前から今日に So the red mist can pop up again at any ずっと危険な time. 状態ということか。Okay. 鉱山に出現した悪空の道はその前兆らしいわね。でもそのアルマの大樹にある悪空の道にだって封印に使われていたガイストコアがあるはずですよね。それを見つければ。それができないんだよ。あの悪空の道はそれに対応する鍵が存在しない。おそらくアルマとしては永遠に閉じておくものだと考えて、あえて作らなかったんだろう。Right. She just assumed that no one would know. そんな。そこでだ。俺たちに。これだ。12年前に兄が使った道具でアルマの大樹にある悪空の道の封印を解いたものだ。Maybe we can reverse engineer it. 悪空のくさびと言ってね。錬金術師ゴルデの遺産だ。スレイ君の持つガイストコアと同じでね。ゴルデの遺産。そうか。アルマが父さんや俺たちのために Meanwhile, Alma just left genetics for Rias. だが残念ながらこれ12年前に兄が封印を解いた時、そのせいでこの町は霧に覆われてしまったんだ。ということはこのまま使えば悪空の道は開くけど12年前と同じようになるってことですよ。ダメだよ、そんなの使えないよ。 Not in its current state. だから改良してから使う必要があるってことさ。それと僕からも一つ報告があったんだ。本によるとガイストコアは当初クルシュアに絡め取られた魂を救う目的で作られたそうだ。Oh, that's why Geist Course works with the fairies for enchantment as well. 過去にも同じことがあったのだろうね。だが未完成であると書かれてた。そして後世の錬金術師たちに託すとも書かれてたよ。So it's doable. じゃあ私たちが完成させれば町の人たちの魂を救えるかもしれないんだね。え、本当？それ本当に本当？ It's a possibility, but ああ、本に書いてあることが本当ならね。ただ古代の錬金術師でさえも完成できなかった代物だ。But we also now have ideas from alchemists of another 確 world. かに私たちにできるかはわからないけど、でもやってみる価値はあると思うんだ。もちろんだよ。二人ともありがとう。さて、これでやるべきことは分かったわね。一つはアルマの大樹にある悪空の道を開くための道具を完成させること。
そしてもう一つがガイストコアの本来の役 Right. 割、 So two 魂を different 救う仕 tasks. 組みを完成させること。どっちも錬金術だよね。うん。それもかなり高度な知識と技術が必要になりそう。なあ、だがそこが最難関といったところだな。あとはクルシュワを討伐し、この町に本当の平和を取り戻す。そうだね。頑張ろう。 Okay, I mean, I guess this is a different direction to what I said, which is we revert Kershaw, but yeah, the other option is we save the fairies, then defeat Kershaw. そうそう。そのことで僕に一つ心当たりがあるんだ。We are going to the Atelier. Just give us a moment. Primary. どこへ行くんだ？ Oh, okay. So much to do and talk and. Okay. ようやく解決の糸口が見えてきたな。ここが踏ん張りどころだよ。絶対おじいちゃんたちを助けるんだから。しかし解決しなければならない問題は高度だ。俺たちだけでできるかどうか。私は魂を扱う錬金術を That や is ったこともある true. けど、 Sophie did. She transferred a whole soul to from a book to a doll, essentially. そうだ。一人いるよ。頼りになる助っ人が。ちょっと。あ、ソフィー。 Locta? 助っ人って誰なんだろう。ロゼ、どうだった？リアスさんたちも一緒だったんですね。ああ、いろいろと進展があった。Okay. Well, let's go to the Atelier then. Sophie's not with us. I can go to other places, but I need to be in a position where I can travel, synthesize, and や sell. あ、諸君。よく来てくれたね。早く。Uh-huh. ご本。さて、エル様の本日の講義は、悪空の道はいかにして安全性を担保しているかだ。アトリ Uh-huh. エの悪空の道は事故を起こしたことがない。それはこの制御装置が鍵ではないかと思う。制 Right. 御装置ってこの丸っこい部分全体のこと？そうだ。ここをよく見てほしい。古代文字が刻まれているだろう。この文字は Mhm. スレイの本と同じものだ。その意味するところは、グレンのメイム、迷い人の導き。つまりどういうことよ。つまりだ。これは発散する赤い霧を誘 導す So る it can と be いう意味だが、 controlled. さらに要約すれば赤い霧の制御だ。だがそうなると赤い霧は悪空の道よりも先に存在してたということになる。そうだね。本によれば悪空の道が作られた時期とクルシュアが赤くなった時期には随分とズレがある。けど後から付け足すことはできるし、アルマが何も対策しなかったとは考えにくい。ハイターが持ってた道具が未完成なことを考えても、これは悪空の道の台座や本と同時期に作られたんだろう。この機能をハイターの持ってた悪空のくさびと組み合 We わせ can れば、 control the red mist to not 赤 spread. い霧が漏れ出すのを防いだ上で悪空の道を開くことができる。迷ってるだけ時間がもったいないよ。トトリ、早速これを調べてみよう。 Meanwhile, Sophie's dealing with soul stuff. Rias is like, my head's exploding. 完璧ではないかもしれませんが、二人ともさすがだな。ほとんどトトリがやってくれたんだよ。私はってうなってただ。じゃあこれからすぐにでも調合に入るのか？ありがとうスレイ。こんなすご Oh, い but 調合 I さて何を I 作ろ kind う。 of need to, まず right? Because これを入れて Sophie's not here.
くいきますように。すっごくうまくいったね。I want Sophie to be here so that I can actually like できたよ。 give her accessories. 作れちゃったよ。やりましたね、リアスさん。 Whoa. 二人ともやるじゃん。さて、これで2つある課題の1つ目は完了したわけだ。けど今回のこれはかなりぶっつけ本番な。 Yep, that's the final dungeon. Oh, it is. It's Resna, not Procta. ご無沙汰しています。レスナちゃん。やっぱり想像通りだったわ。 Did you go all the way to the capital and back? リアスちゃん、皆さん、またここに来ることができて嬉しいです。 She's just such a happy, like, surrounded by alchemists. レスナちゃん以外に考えられなかったんだよね。お話はソフィー先輩から聞きました。あと、もしものことを考えて、イザナちゃんとバレリア、ハイリーさんにも声をかけてきました。 Now, I do know that Resna and Valeria are possible DLC characters for like the season pass. やっぱりできる女は違うわ。レスナちゃん、また来てくれて嬉しいよ。でも、こんな危険な時にごめんね。 Resna's like, please, I've been through more pressure scenario. 気にしないで。 We're gonna kind of go through this. 再会を。ああ、ごめん。もちろん。 Uh-huh. さて、アクーの門も一応は Yes. 完成したということで、二つ目はガイストコアに本来の能力を宿す作業だね。 And maybe they'll also improve the enchantment as well. そうだ。まずはガイストコアがどういうものだったか。ガイストコアとは、 Uh-huh. 魂の宿り場といった感じのクルシュアに So 絡め取られ basically, た魂を保護する道具だ。 souls can go into the Geist まあ core, スレイやスレイ which の I 父 guess 上たち considering 守 their 護者は Geist 武器 kind と of して makes 活用してい sense-ish. たようだが、それは無理もない。何せその魂の宿り場たる機能が今まで未完成だったのだからね。そのあたりについては文献にも記述がある。具体的には大きく分けて魂を Mhm. 切り離すと魂の器の2つの機能がある。この機能自体はガイストコアにすでに備わってる。だが出力不足の問題があったようだね。 So the mechanisms are there already, but they're just not これ strong らの enough. 機能を賄いきれなかったということ。じゃあさ、1個で足りないなら5個つなげてみるのはどうかな。リアスちゃん冴えてるね。私もそれ考えたよ。でも多分ただつなげるだけじゃうまくいかないと思う。とはいえガイストコアをドロドロに溶かして That would be a bad idea. If we mess up, we're losing all of them. さすがにその方法には抵 So 抗 we があ have る to な。 connect all of them in sort of a circuit. この世界の住人である私 She's so cute raising her hand like あま that. りお役に立てないかもですが、いいですか。今ではほとんど知られていない素材なんですが、建国の頃に発見された洋蘭の羽石というのがありまして、様々な道具を融通できるようになる素材として一部でとっても重宝されたという話があるんです。この素材、発見が建国の頃とされていますから、じゃあそれを使って作れば、 Mm. ガイストコアの力を一つにすることもできる。すごいじゃん、レスナー。あんた、いいえ。でもごめんなさい。一つ Cradle swing 問題 is があり very まして。 rare. なるほどな。そういう鉱物や素材に詳しい人で I もいない mean, we 限 have り the dimensional 当て pads. すらもないということか。待って、もしかしたらおじさんならわかるかも。ハイターさんか。 I mean, he does know a lot, so おじさん、いつものところにどこ um に行こうかな。 okay, I think I can いる avoid か him. な。 Okay. あ Uh ハイターさんならきっと商業区だ。行ってみよ I am actually going to stop here because this episode's gone on long enough. So we'll stop here. I'm gonna go ahead and make some cloth accessories now that I have all this space ど available こ for へ me. 行こうか。
I can actually, like, you know, make stuff and do stuff, and I should probably get rid of this now because I can just buy them. But yeah, there's some peculiar stuff. There's also Darklit Tundra, normal and hard, that I kind of need to just quickly run through so that I can get the last of the book, I think. Yeah, I'm missing just a few recipes. Yeah, I'm only missing 3, right? So the last 3 are in that place, which makes sense. So yeah, I'm gonna run through those, and I'm gonna make some new armor, gonna make some accessories. I really need to get the AP cost down for the sake of Toturi mostly. But yeah, I'm gonna end this here. Next time we talk to Hyter. A lot of lore drop. It's insane to think about that everyone was so happy at the beginning of the episode with like, oh, it's a festival time, woo! And immediately into like crying. So that's fun. But yeah, loving Rias and Slade's relationship so far, by the way. 100% ship them, but you know, who knows where this game's gonna take us. But yeah, I'm gonna end this here. I will see you all next time.